Hale iduya. Ani khazani tako tei buksong paidi tini seng kai toni kok no tewisa hain hai ceri na lewan. Chung tini kai toni kok no kisa share line Gospel Mark chapter 2 verse 1 to 12. Sungo jagawo puri kai nugong kaisa thok ma hai no. Jepru Jisu kotuma kaham piri tomo. Apro akamyo kroksa yakung yakmaya paralyzed injak tomo. A paralyzed injak no jelak berido Jisu ni thaniwo tubui phailekha. O tubui phaibro Jisu kaisa nok saro habai kotuma kaham piri tomo. Lai khameno hamri tomani. Haifano amsuke borok kebangma nugui o jelak beri je o yakung yakmaya no balai ti phainero borok Jisu ni gana oke bonok langgui mandeya. Haifano borok khabayawi khathiyawi borok Jisu ni thani bo Jisu ni gana bahake thangmanai nei borok bono balai langgui nukung khungchiliwo gai thaka dai nukung gui mono dukhi baike wayengo ke Jisu ni kesaro ke kiklai ngai kha Jisu belai kono borok ni poitono nugui wana chakha tamni bagi himale Jisu asuk kotuma kaham piri tongo hamena hamrei tongo haipano bo amusuk poito nugya ko kebni thani kono pia bo wana chakma ni ke o yakung yakma no ya o paralyzed insak no se bo belai kono wan yakung yakma no ya o khorok brui o cholak brui o borok rok nugui se borok ni poitono nugui se bo belai kono wana chakha tamni bagi himale borok ni asuk ke poito tongma bai tini on nukung tibo tubi borok Jisu ni thani roka tani bagi himale borok ni kaisa poito tongo Jisu ni thani tubuke hamnai ni Jisu belai ke wana jaka borok ni o poito no nugi abon bagi bo sakap nini sumsok nakar zakap neng ani nini rian balai tangsini ni sakap ani kazani taku bukuro oja gawo kaisa pani sereng zaknai tongo hai ka basung chini Kristan ni jibono eba langho khlai zaknai tongo tini ang kroksa poito khlainai tini ang kroksa girja nogo phaimang tongnai surimung pandawo manjaknai kaitoni kokno sanani kring nukung ni surima nukung wa khlai tongo belai kini Kristan kaham ang tini atuno tabu ang wansugui nene nango ang bom hai Kristan tabu ani khazani taku kulo nasigi na ke o sungsaro tini nini motha bok ngi mano nini denomination bok ngi mano kebangma borok tini kaitor bai haksal jakma kebangma borok tini kaitor bai haksal lai nok tharo phaya surmung pandawa manjagya te kaitor ko ma poriani kebangma borok tini sumsogo kelai tumo sing tabo o paralyzed jakno naisigi eba nai ne ke singnugo o paralyzed na bongkha sak tongi bok kthri sakno kunung sak klai menya himna muchungi bo himi manya maisana muchungi bo maisami manya bo bunne simi se oda reitumo haipano o khorok chalak buri ro borok ni poito bai borok bono force kai borok sukosto klai jisun thani tumuka a borok ni singso nakar zaka ni jisu saka ani khazani taku bokro tabu singbungke obose tini gebangma chini mothawo gebangma borok no nok tharo phaya ngai salbrum ni surima khlaya ngai kaitoni kopori ngai sumsogo klai tongo sing saimano tabuk ang opoito kri rok no nugui o Jisu na mantu tei poito kri rok no nugui tini ang bom hai ki borok bai samung klai ka tini neng kaito ni borok eba neng poito klai nei borok ngan ke neng borok no Jisu ni thani tu nani nango tan bagi neng saimano borok ni Jisu ni thani tu buke nakar sak nai nei o sungsaro Jisu Kristo ni mungbai simise nakal zakma ayo abo bo proof kai punoka tabani khazan taku bokro chin moto kebangma tini sumsok khlai tongai tongo o pap ni lango hibi tongai tongo tabu single bahai chumborong noi tong sudong borok sumsokang klai tong borok thuitung pai khada hanka ya tini o khorok buri rok hai chingmo ngani nango o chalak buri rok hai chingmo khorok sa poito klai nei chung borok hai nango chini motha ni je poito krei je kaitor bai haksal ngi tane motha bai haksal ngi thangja borok no chung romui tubna nango Jisu ni thaniwo nok kothar borok no chung kha kipni tubna nango borok bai sing malani nango borok bai sing kok sana nango chung borok na hamjak bang funga nango obsini klai tai ya Jisu no neng oma ke samung khlai phunu kang ngake mothani borok no kifli tubi phai kang ngake neng Jisu ni
thaniwa kaisa sokat manai o sokat abono jisu no nugui belai kena hamsak nai belai kena tongtok nai ke alam bago chung khnawa ani khazani ta ku bukhuro jing lob nunggo porikha nugo 37 ni 4-5 Warasaka nini subrayung kaitona nang khatong thor da purga nini je muchung ma tui bepag nono sungere nai ni sa ani khazan ta ku bukho nini bukhaw bo kaisa muchung ma tongo nini bukhaw bo kaisa kaiton tani mana ni muchung ma tongo neng jodi mana ni muchung kan ge pula pas kaitona sinen tong thogora di bagi kaitona tong thoro nai ge abu bo kebang ma chini tripura hawa poito khlani borok tongo nini motha ani mothawo pian neng bono jisun tani kibli tubi mankha aba neng bono jisun tani o ti phaikha ngana ke kaito nini osam no ngi balai kana tong thok jaknai tai no bo nini jito bukhani muchung ma sungui benai Ambegani khazani ta kupte bukro sung chukna hani kaisa channel nango bororokno kaito ni hamjak mono rangani abuni bagi ani khazani ta ku bukro kaisa nono samani ka abose neng buino disini thani tubui dia manka ai tubuna nango judi neng asu poito gonang nono kaito asu poito mani yaglobo neng borokno disini thani tubui yang ngake kaito nono saksa singna abuni utor marwana abegi phadiani khazani ta ku bukro chini mothani bororokno je poito bai haksal ngi tongnai rokno Jin o elang bago o korok buri rok o yakun yak menati pema hai chini borok bai nati ni poito khlaine rok yakun yak maya hai kai to changai thangka yakun yak tongpon yakun yak kri hai giza nogo phai mang dia hari obrok no chin kai to than tu lena salbrum brum borok ni bagi muito klai sru lena kai to ni tani cost of klai borok ni bagi sru lena jen borok kai to tani ka ki pinate obuse sini sam an bagani khazan ta ku bukuran kaisa samung teng norono koimung obono ni mothawa korok sasuk bini nung bai chalai tongkha boito bai chalai tongkha motha bai chalai tongkha ke nini khlai tai tongo nung bini bagai salbrum brum yasku sungai achu bui suridi nini surima bai kaitor samung khlai nai praise the lord hallelujah amen